الله الرحمن الرحيم. المشروع النهاردة إن شاء الله عبارة عن الطبخ بالرمل الساخن عن طريق الفاكيوم تيوب. الفاكيوم تيوب دوت 3 أنابيب مليانين رمل. سعة الأنبوب 800 ملي. والرابع فيه ملح. الفكرة بتاعتنا إن احنا الرمل الساخن دوت هنحطه في حلة ونطبخ بيه ونشوف ايه مدى فعالية الموضوع ده، خاصة ان في الوضع دوت تقدر تطبخ داخل المنزل. مفيش داعي ان انت تبقى متعرض للشمس والكلام ده. الكلام دوت مش عملي ابدا. ان شاء الله نشوف ونتابع مع بعض ونشوف النتيجة هتبقى عاملة ازاي. حاليا درجة الحرارة لو قسناها كده 33، 34، 32. لسه بادئين التجربة. الأنابيب لسه محطوطة في الشمس حالا. الآن الساعة 6:30 ل5. مدينة بريدة السعودية. درجة الحرارة 35 على الحيطة اللي هو الكونكريت. 28 يونيو، طبعا في الصيف. ان شاء الله نشوف النتيجة ونشوف ايه الموضوع دوت مجدي او غير مجدي. الان بعد 3 ساعات في الشمس درجة الحرارة على سطح الرمل هنا مثلا 104. هنا ملح هنا 93، 94. طبعا بتذبذب لان بيعكس الليزر، فالقراءة بتاعته متبقاش دقيقة لأنه أبيض. هنا الرمل هنا برضو 103. هنا الرمل 105. طبعا درجة الحرارة جوه الرمل اللي داخلي أعلى بكتير من الدرجة اللي بره. دلوقتي هننقل الأواني ديت تحت ونبتدي نشتغل بيها كده ونشوف النتيجة هتبقى عاملة معانا ايه، ونشوف درجة الحرارة الكلية كام. دلوقتي جهزنا الصندوق اللي احنا هنطبخ فيه. الصندوق عبارة عن عوازل. طبعا الصندوق خشب. احنا اشتغلنا بالحاجة اللي موجودة. ده درج قديم، ودولت مخدتين فايبر عاديين، ودي منامة. تمام. هنا الحلة بقى. هنا حلة عادية، وهنا الحلة اللي هتشيل الرمل. تمام. الحلة اللي هتشيل الرمل طبعا لازم تبقى معزولة، لازم النظام كله يبقى معزول. احنا ما جربتش الموضوع ده قبل كده ومش عارف هيشتغل في قد ايه وهيسويها في قد ايه. عشان كده انا بحاول احافظ على الحرارة قدر الامكان، ولكن ممكن ان احنا نشتغل مباشر كأننا بنشتغل على البوتاجاز على طول لو الحرارة سمحت معانا، ودوت اللي انا هحاول اعمله. دلوقتي بفرغ اول ازازة اللي هو الفاكيوم تيوب. زي ما انتم شايفين كده ماسكها من بره، لان هي عامله زي الترمس بالظبط، بس بتختلف عن الترمس في انها بتسمح الضوء يخش من بره لجوه. ما بتسمعش بالعكس، لان في فاكيوم بين الطبقتين. في طبقتين، الطبقه السوداء بتمتص الحراره، ما بين الطبقتين فراغ فاكيوم مفيش هواء. فالحراره ما بتطلعش بره. هنفرغ دلوقتي الانبوبه الاولانيه كده ونشوف درجه الحراره توصل معانا لكام. دلوقتي فرغنا الانبوبتين في الحله، وبسم الله كده نشوف الحراره معانا هنا كام. 186، 175. حاجة جبارة جدا. طيب دلوقتي هنحط الحلة اللي هنطبخ فيها.
نحاول نضغطها عشان يبقى ايه ملمسة الرمل من جميع الجوانب. طبعا هي النظام ده مش بيرفكت، يعني ممكن نحط، يعني تتخيل حاجات كتير جدا تعملها في تعديلات تعملها على الفكرة دي. طيب هنحط ايه السمنة دي، معلقة زبدة. طبعا هنشوف درجة الحرارة الحلة دلوقتي، و71 72 فوري. فوري. طبعا نحط الزبدة وهنحط ايه شوية زيت. تمام. وهنسيب الموضوع دوت ايه مسيح كده معانا. نقيس درجة حرارة الحلة دلوقتي 85 86. واضح انها ما جابتش درجة الغليان بتاعة الرمل اللي هي 160 زي ما شفنا قبل كده. طيب احنا هنبتدي نشتغل بقى اللي هو ايه على الدجاج. هنحط الدجاج هنحط الدجاج ونقلب كده. ماشي. ادي طبقة الدجاج، وهنغطيه ونسيبه ونشوف النتيجة. دي أول تجربة، مش حاجة ستاندرد. ده الشكل النهائي بتاع الصندوق. وهننتظر دلوقتي الساعة 11 إلا 5. هننتظر كده ساعة كده ونشوف الأكل ده هيوصل لغاية فين، هيستوي ولا لأ. محتاجين إن الرمل يبقى درجة حرارته أعلى، محتاجين يبقى الإحاطة بالحلة التانية أعلى. طبعا في متغيرات كتير، بس خلينا نشوف ايه هنوصل لفين بالطريقة دي. الصندوق فات ساعة ونص، صلينا الجمعة ورجعنا. خلينا نشوف ايه النتيجة، ولو اني مش متفائل قوي لان درجة الحرارة ما عجبتنيش. اول ما حطيت السمنة خلينا نشوف الوضع عامل ايه كده. بسم الله. ايوه استوت الدنيا اهي، استوت معانا اهي. ساعة ونص، ساعة ونص على التسوية الهادية. خلينا نشوف كده. ايوه ايوه ممتازة اهي، مفيش دم مفيش اي حاجة. طالما مفيش دم يبقى استوت. ايوه جميلة جميلة ممتازة، بس مش هو ده اللي انا عايزه. انا عايز اول ما احط البتاع حلة يبقى في درجة حرارة فوق 100. ما وصلناش 100، دي اسمها الطبخ بالحرارة المرتجعة. الطبخ بالحرارة المرتجعة ده معروف في حضارات كتير جدا، حتى في أمريكا كانوا بيعملوا دولاب كده للطبخ بالحرارة المرتجعة. يسوي حلة الرز ويحطها في حاجة بحيث ايه تحفظه. احنا دلوقتي وصلنا لنتيجة
يعني كويسة مش وحشة. وهي ايه، ان انت بتطبخ في البيت بعيد عن الشمس، بحرارة مرتجعة، آه بمجرد اتنين فقط. فاكيوم تيوب. فاكيوم تيوب سعرها $5، يعني معاك $10 تطبخ بيها لمدة 25 سنة. فاكيوم تيوب عمرها الافتراضي 25 سنة. فاكيوم تيوب شوية رمل، صندوق زي دون، تطبخ لمدة 25 سنة. هنعمل شوية تحسينات طبعا، بحيث ايه نوصل لدرجة الغليان ونوصل للقلي ونوصل لحاجات تانية. لو حطينا مركز لا صوري، بدل ما درجة الحرارة مثلا بتبقى 180، لا ممكن نوصل بيها 260، وممكن نوصل ل300 درجة. في الحالة ديت الحلة معانا هتبقى فوق درجة الغليان. خلينا نشوف دلوقتي الحرارة كام هنا، 49، 48، 46. حلة نفسية 55. الفراخ الحمد لله استوت والأكل جاهز. اتفضلوا معانا. في نهاية الفيديو دون إن شاء الله نحب أذكر حاجتين مهمين. الحاجة الأولانية، صاحب الفكرة الأصلي هو الراجل البسيط اللي بيطبخ البيض على الرمل في الفيديو التالي على طول مباشرة. وفي فيديو بعديه على طول هسبقكم على الفيديو دون. الفيديو ده بيوضح مدى أهمية الطبخ على الطاقة الشمسية أو الطاقة المجانية بالنسبة ل3 مليار إنسان، نواحي اقتصادية ونواحي صحية ونواحي بيئية، وتقليل من انبعاثات ثاني أكسيد الكربون في الجو. مهم جدا مهم جدا إن الناس اللي بتطبخ على الحطب إنها تتنقل لحاجة زي كده. ونشوف مع بعض الفيديوهين دلوقتي، وإن شاء الله الموضوع يعجبكم. وديت بداية مش بداية فيديوهات، دي بداية تجارب. ومن التجارب ديت هنبدأ سلمة سلمة لغاية ما نوصل للمستوى العالمي المطلوب. والموضوع مش صعب أبدا أبدا أبدا. الموضوع محتاج شوية وقت وشوية مصاريف مش كتيرة، نوصل للمستوى العالمي اللي هم وصلوا. خاصة احنا عندنا الطاقة الشمسية في الوطن العربي من أروع ما يكون. الطاقة الشمسية تفوق البترول في العالم العربي لو أحسننا استخدام. Look, I've got this egg. Can we cook this? Hey, Mama. Toshi knows just what she's doing, but I'm making this up as I go along. This feels like the culinary equivalent of defusing a bomb. I really don't want this to go wrong. While I open the egg, Toshi clears the hearth, exposing the hot sand beneath. I wonder if she's gonna cook this in the shell, or she's gonna put a pan there. I was expecting a frying pan, but I've got a bowl dug out in the hearth. The equivalent of 24 chicken eggs makes this the largest omelette I've ever seen. I was always one of those people that would like my omelette with not too much broken shell in it. Wonder if this might be a little bit gritty. Just clutch its jaws here. The bottom of the egg cooks solid. We're definitely on fry now. Crunch time with any omelette comes with a flip. How do you do that in the desert? Just bury it. It's gonna be good. 10 minutes later, lunch is served, and a whole lot of expectant faces have arrived. Smells like egg.
Tastes like a very, very, very good egg. Just a touch gritty, but very good otherwise. More than 40% of the world, 3 billion people, generate the heat they need to prepare meals by burning solid fuels like wood, charcoal, and plant and animal waste. The resulting air pollution causes 4 million premature deaths every year, making the simple task of cooking the fourth highest leading cause of death on the planet. These same emissions taking the lives of Earth's citizens are also responsible for more than 20% of climate forcing in our atmosphere, impacting billions of lives globally. Aside from health concerns, this problem also reduces quality of life for women and children in the home. Rather than going to school or working a paying job, women and children must travel to collect fuel, sometimes risking their safety to do so. The so-called global cooking problem has received increased attention in the last 5 years, and many are now building and distributing reduced emissions combustion stoves. While such stoves are an improvement over the current system, they still trap women and children in fuel-collecting lives and still emit dangerously high levels of pollutants. Why stop there? Why build an incremental improvement when you could engineer a radically new solution? At the Institute for Sustainability, Energy and Environment at the University of Illinois at Urbana-Champaign, we are passionate about finding solutions to the global cooking problem that liberate people and the planet from harmful emissions. The Earth receives more solar energy every hour than all of civilization uses in an entire year. It makes sense to harness it for one of the most energy-intensive tasks in our homes, cooking. Solar cooking is not new. Box cookers, panel cookers, and trough and dish concentrating cookers have existed for many years. Why haven't they caught on? The fact is they simply can't compete with the speed and effectiveness of fire cooking. They don't get hot enough. They require you to cook in an unfamiliar tube, box, or closed pot, and they nearly always demand being out in the midday sun. At best, these current solar solutions are insensitive to the user. At worst, they are blatantly disrespectful to the people they are trying to help and their cooking cultures. Our approach differs because we began our design process studying the services needed by today's fire cookers. They aren't interested in learning a new way to cook. They need a clean technology that allows them to cook as they always have, over a high-intensity heat source. High levels of solar radiation are found in many areas of the world where the energy-impoverished live. To put this power to good use, we are working to overcome the barriers inherent in the way solar energy arrives widely distributed over space and time. The challenge is to collect and concentrate energy, store it, and recover it for use at the times and places it is needed. Here's our solution to this challenge. An insulated metal vessel containing a solid phase change material is placed in the focal point of a reflective dish. After just 2 hours in the sun, the material melts, concentrating the sun's energy at such a high temperature it can mimic the feel of fire. Our device is different than any other because it maintains local cooking culture for nearly every method of cooking, because it is a transportable, scalable device that replaces the fire, not the style of cooking. We've made great strides since the conception of this project. To better understand the cooking problem, we interviewed more than 150 potential users and participants during 2 6-week startup programs, in virtual interviews with Congolese refugees, and on-site in southern India. The size of our team has nearly doubled over the 3-year span of our efforts as new faculty and students lend their expertise to solve the global cooking problem. We are a diverse group comprised of researchers from several colleges in 6 distinct disciplines, and ranging from high school students to tenured faculty and business professionals. We have conducted proof of concept testing in the lab for storage and cooking, and in field for energy collection.
And we have constructed a series of prototype devices to test performance and usability. Throughout the process, we have discovered several ways to fail, and from those failures, pivoted in our understanding of what is needed and how that might be achieved. We currently have a low-cost, portable device that allows for collection, storage, and recovery of solar thermal energy. Our next key step is extensive, long-term international field testing. By bringing the next generation of our innovation to users, we can actively involve them in the design process, making the device better and ensuring a more secure future for adoption of the technology. Female entrepreneurship plays a strong role in our envisioned franchise model for our solution to the global cooking problem. Women may operate solar energy harvesting farms made up of several vessels and charging dishes. Once charged, our entrepreneurs put a lid on their buckets of fire and deliver them to customers for an affordable fee. In addition to providing recoverable energy for cooking when and where it is needed, the buckets can be used for space heating, drying, and with the addition of thermoelectric generators, provide lighting and phone charging. Further, we expect the storage vessels will eventually be produced regionally with commonly available low-cost materials using local labor. At the end of their useful life, the materials can be recycled and reused to construct replacement vessels. We believe that our product's simplicity, effectiveness, and ability to fit into current cooking cultures make it a disruptive solution to the global cooking problem. With your support, we can save lives, create jobs, protect the environment, and cook cleaner.